ตนนาโดนนี่2516ปีนี่ปยาตุลาวิจอ6เยณท้องสกุกุนี่สนวริลา26เยสนีนี่ยางกุนไนนี่ตาจีสัญญ์มิ้วเนี่ยสัญญ์ล่ะมัตตยะดีสัญญ์กาดีรสีเดธรรมมันทะอดวินสินจิมาปิโลอติ อธุธรรมตะเวนขันธ์ไหนสัญชองการเรียนรสีเด่นพ่นฤทธิ์เช่นอเทมอภิชิอมตะดานะตมะดานะอภิชิหอจาอตอตุเตจีบัวอาจารย์เตยามะเตยาธิตนาโด ยศสัพยาหัวใจเรศสมัติยาโรดีเดอันใดไล่นาจิตตุเมสุนุชินลู่ใดลู่ใดหามิมิรู้อันใดดาอะยะชีวะตุเตจะมาဖြစ်တယ်အားကြောင့်လို့ဆိုရင်ยศสัพยาရဲ့အဆုံးမတရားတော့ဟာအကျဉ်းတရားကိုအခြေခံထားပြီးတော့အတိပညာတရားနဲ့ဟောတာဖြစ်တော့ကြောင့် လွယ်မှားမှုမရှိဘူးဒါကြောင့်မို့ဘုရားဘာသာဝင်တွေသိကြတဲ့တရားကုန်တော့6ပါးဆိုတဲ့အထဲမှာသွားခါတော့ပကဝတ္တဓမ္မောသစ္စာပြားကဓမ္မကိုဟောတဲ့အခါမှာလွယ်မှားတာတစ်ခုမှမရှိเสียဘူးအတိအကျအမှန်ကန်ပဲဟောတာဖြစ်တယ်မှန်ကန်မှုဆိုတာလောကမှာသူ့တဘာဝအတိုင်းရှိနေတာဖြစ်တယ် လွယ်မှားမှုကထုတ်ဖို့ပြောဆိုသူရဲ့လွယ်မှားမှုသာဖြစ်တယ်တရားဓမ္မဆိုတာလွယ်မှားတာမရှိဘူးလို့ပြောတဘာဝတရားကြီးဟာသူ့ဘာသူအကြောင်းနဲ့အကျိုးနဲ့ဆက်သွယ်နေတာသာဖြစ်တယ်တဘာဝတရားနဲ့နေထိုင်ကြတဲ့လူသားတွေရဲ့အသိဉာဏ်မလုံလောက်မှုကြောင့်တဘာဝတရားကိုစမ်းကျင်တာလုံးလို့ရှိရင်တော့လွယ်မှားမှုတွေကျုံရတတ်တယ်ပေါ့ တဘာဝတရားဆိုတာစဉ်းစားကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှင်ထင်ရှားတာတစ်ခုပြောရမယ်ဆိုရင်မီးရဲ့တဘာဝဟာပူတယ်ဆွဲလောင်တဲ့နေရာကိုဖြတ်စီးပြတ်တတ်တယ်ပူတယ်လောင်တဲ့ပေါ့ဘယ်ခက်ကမီးပဲဖြစ်ဖြစ်ပူခြင်းလောင်ခြင်းဆိုတဲ့တဘာဝတရားရှိတယ် အဲ့ဒီပူတက်လောက်နဲ့တဲ့သဘာဝတရားကိုအစဉ်ချင်းကင်းမဲ့စွာတွားရောက်ကင်းတဲ့မဲ့ဆိုရင်ပူခြင်းနဲ့လောင်ခံရခြင်းဆိုဖြစ်မှာလောကမှာပြောင်းလဲလို့မရနိုင်တဲ့သဘာဝတရားကြီးတွေရှိနေတာဖြစ်တယ်အကြောင်းနဲ့အကျိုးအကောင်းနဲ့အဆိုးဆိုတာသူ့ဘာသူတွဲဖက်ပြီးတော့နေတာ အဲ့ဒီသဘာဝတရားရဲ့အနေအထားကိုတည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာမကောင်းတဲ့သဘာဝတရားကိုဖယ်ရှားပြီးကောင်းတဲ့သဘာဝတရားကိုကိုယ်ရင်ထဲနှလုံးထဲမှာဖြစ်စေဖြစ်အောင်လုပ်နိုင်ပြီဆိုလို့ရှင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာလူတော်လူကောင်းဖြစ်လာလူတော်လူကောင်းဖြစ်ပြီးကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေရရှိလာတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ ပေးအရာကအရေးကြီးဆုံးလဲလို့ဆိုလို့ရှင်အသိပညာဟာအရေးကြီးဆုံးပဲဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအသိပညာရဲ့အခြေခံကတော့သီလပဲဖြစ်တယ်ကိုချင်းသီလနဲ့အသိပညာဒီနှစ်ရပေါင်းဆက်ထားမယ်ဆိုရင်အရာရာမှာအောင်မြင်မှုကိုရနိုင်တယ်လို့လူတွေရဲ့အကောင်းဆုံးအရေးချင်းနှစ်ရလို့ပြောရမယ်ဆိုရင် တိလာနဲ့ပညာသာဖြစ်တယ်။တခြားအရေးချင်းတွေမလို့အဘူလားဆိုလိုအပ်တယ်။သို့တော့တခြားအရေးချင်းတွေဟာလိုအပ်ချက်အနေနဲ့သာပါဝင်တာဖြစ်တာ။အရေးကြီးတဲ့အနေနဲ့ပါဝင်တာဖြစ်တာမဟုတ်။ဒါမို့အရေးကြီးဆုံးအရေးချင်းနှစ်ရပ်ကိုပြောပါဆိုလို့ရှင်ကိုကျင်းတိလာနဲ့ပညာဟာအရေးကြီးဆုံးပဲ။
nhất sao bây giờ mình trả đấy khám hà trong đi nên khu hà yên chi lẽ được số tì lan này mà ở đi biển nhà hà dòng thuyết đấy biển nhà này mà ở đi biển nhà hà này về bị số mẹ luôn thì nên khu ba lý sẽ cái lâu mà tì la pri đô đà biển nhà đấy biển nhà của tì la này ayong đi bê à mẹ nó trở số luôn đấy hả pri đô đà số là sẽ cho tan sen anh lấy được purify sẽ sao cái lâu mà tì la này biển nhà của sẽ cho tan sen purify lâu à mẹ nó số luôn đó kha biển nhà pri đô đà tì la biển nhà này tì la ở đâu kha sẽ cho à mẹ ayong đi à mẹ nó số luôn ấy gì chân này ha, xin đôi là bi đó, đôi đấy là nam ha, ở đây đã được khu, sau đi theo, bi bi sống là mấy số lô xin, thì bao giờ ha, hoa mà bơm mà ao đan nào đan chả có mà mà không, coi chân đi là bên cạnh này xem nhẹ này, ở đi bên nhà bên cạnh này xem nhẹ. Cô chân đi lao có mà ye biên nhà mình xíu số giờ nó lối mà mua đi nè chồng anh tháp ra biên nhà đó xí để cô chân đi làm mà có mua số để khá giá đó có chiếc xe này để lưu xe đó ra đây rồi biên nhà ga thì biên nhà ga à má mà ngồi tì bì là nhóm cháu ông thêm bì ra vậy phải đấy tì la ga cô chén đi à, cô thấy khảo thấy đây nào chứ, ở đây nó cứ bám sát lại bị sẹo, đủ hà không, chạy đan theo yếu tố này nè, tao bảo vậy đi à, nó cứ sinh ra chỉ bảo làm mà cá mau nề đấy, hay quên mà cá mau nề đấy suy, species đấy, thiên giáo này sti à đấy gì đấy. Thì nó khu hà, cô thấy này này ở đây đã. Cá của cô thấy này này ở đây đã thì ông speed điện bị máu mẹ. Lăng ngã lại xong chú để xử lý xin, anh em xíu. Kể vì thấy này này ở đây đã để luôn bị đó speed của tên mẹ xử lý xin. Thì cá, thì được đâu khá giàu toàn này nữa. Thôi được về tì lá này trên nhà hà lại về đặc khu này đặc khu chẳng là trên cháu bị rồi phố quá là nhau ngủ tòa nhà mà chết đi cá mong được về trên cháu bị rồi cô bà cô tòa này làm xong đáng ông đâu ạ trên nhà này tòa mẹ đi ra ở sinh nhật sinh ra đấy tì lá này cô chạy đi ra ở trên này rồi thì đặc khu hà đặc khu này đặc khu chẳng là trên cháu bị lui ra sẽ khăn rồi giàu này làm gì? Ta giàu, nhớ sao bây giờ? Sống mà đấy, tì la xì mà biên nhà xì này nè, biên nhà xì mà tì la xì này nè. Thì nó cứ là bóng sát này làm gì? Đó tì la mà xì về nè, biên nhà xì lúc mà giàu là lúc sau đó, ai làm biên nhà sẽ mà học phục, nó biên nhà sẽ mà lo cái lưu đi cả. Biên nhà số đấy tao bảo đi à chế biên đi đó thì tin yêu thà đấy ở cháu nhà đi cô về biên nhà lúc tâm hành đi chả đấy ở đây đi à cô bảo mà mẹ nghe rằng anh sao bị cháu này bị tin yêu chả đấy ba tên nào đó sẽ biên nhà tên này lúc giờ thì cái đó ở đó sắp chết mẹ ta tu ta lúc khó đấy biên nhà lúc mà khó thì tu ta lúc phải khó đấy tụ đa số ra nà thong tha để cháu nhà nhà đã chết đi, ai đi bảo mà sinh nhật sinh ra bị tí xin nà lệ thì bảo bảo tham mà biến nhà luôn số luôn đấy, anh nói số gì tụ đa người ta biến nhà khó mà số luôn gì, tình yêu tha để cháu nhà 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 sinh lý lý tụ hợp biến nhà đã lý lý luôn thì được chưa mà, mà không đủ mà sa đuôi lết đuôi xoắn nó nhiều gì đấy, tu đa số ra biểu mẹ số gì sa đuôi bỏ,
chẳng hạn gì truy sĩ tha đó lên về sinh nhân tông tam mục biến nhà anh em lưu sinh luyện ma đoạt sẽ ông này ha tu đạo này nên tin yêu tha giả đấy lâu sau này các mà luyện ma đoạt là gì đấy anh em này ở đây tu đạo này nên gì đấy lâu sau này này mà luyện ma mưu đi phía đấy phải cho nó rồi đối chiếu experience đấy ai experience ngã giả đấy biến nhà biểu mẫu thì luôn biết được rồi biến nhà số ra cho rồi đối chiếu này diễn chân là để bốc khói à mà yên nề đó đấy nó thử số thế cho mu tu đan này biến nhà u này quét bia chăn nó xóa tì xì nà lại bi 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 rồi tu đan u biến nhà phải biếng lên này à sinh nhân đông sinh nhân sinh ra đông đã bị lật đi phá sản đại nhà mà phải được ở đây là mâu lô xin tu đà ha tu đà xem mà về biểu quyết đó bi rồi biến nhà xin nhau mà phải được tu đà này biến nhà sau chết mẹ đà này wisdom đi nà khu ở đây nà khu bảo sát ta cho mu ở đây biến nhà nhà cô xin chấp phu sư ra cô chân đi anh này biến thay nhà mà phải được cô chân đi anh này mà thay này mu sư ấy đi biến nhà anh ấy yêu bà đó đi, nó sống mà, cô chị đi áp giờ bây giờ được không? Nên là bây giờ mua yêu đó đấy, sư ra, nó cả mà ta ra cả đi xa mà, cô chị đi áp giờ bây giờ đó đấy, bố cụ được khuya, cha sống đó mua, thiên xa ra, rồi lâu phải bây giờ đã khen, cô chị đi áp mà thấy nên được yêu hạt, làm mua yêu đó ra về, cứ khi dự án này bây giờ miêu này yêu đó bị bỏ nó, rồi cô chị đi áp thấy bị rồi. Ở đây bây giờ lại đặt để cô chị đi lại câu này sửa được bốc khu ha, để lù lù này tôi để chỉ bỏ là làm gì đấy, tôi để chỉ bỏ chẳng là chỉ bỏ cháu đi làm nhà cũ, nhà sập nhà là họ cho số mà cái đó gì đấy, ở đây đây sau này lúc cái này mới suy, xem cái bí bí số là đấy cả, lù đây mới, mà cái này là nhà mà sau mới suy. Chán là chuyện quá là lấy nhau mà mua bẩn đồ rồi, xuyên công phía bộ tòa bộ út đi là để bốc cổ ra ha, xuyên công phía giáo này nên lấy nhau mà sau gì anh này nè miệng giáo tòa cho mà về, và đủ về phía phía, mình mà sau đó là xin giáo tòa mà sửa đi cho, tôi đó lấy nhau mà mua đồ rồi, nấu bia mà tòa bộ đồ rồi bỏ, ở đó lưu về. Nhất sắp giá ế sống mà lãn nhau mô sau lãn ế khám hà. Thế thế tăng tăng lâu nà vui rìa nế lãi nà chân tông mô lù rế phiáu mẹn mà sao phù lù rế bó. Phiáu mẹn sao yên nế sẽ khán ngủ yáu mà mô phù. Lãn nhau lùi mà lù xin nế lãn mô sư rì gông phía yáu mà mô phù. Ây đáy mê cú lù xin nế sẽ khán ngủ yáu phù trế. Phiáu mẹn nế lãn nhau sao bí rộ. Để đề mà ưu tí tòa bụng lúa đề nữa. Ây đó, nhớ sao giá gà, tâm bất tí lưu khó rệ, bí sùng ổng yên chênh. Tâm bất tí sùng là, cháu đi áo đi bí sùng yên, cháu đi áo đi lại bí sùng là. Success lưu, yên lê lưu bà tập chân nè. Means of success, means of accomplishment, ổng yên mù yê, lãnh cháu ni. Phải đi xin này. Ở đây ông nhìn phút là nhau này. Phải đuổi lấy sửa ra. Sinh nhìn sinh ra chi trả yếu. Hồ yếu đuổi. Cô. Mẹ con thâu chi em. Mẹ con thâu đã. Em nhá gì về. Mà thâu về này. Nên châu cô thâu chi lại. Mẹ đu bó yá là rè khám hà. Bí sĩ ô xa bó bó mẹ mẹ nè chuyên hóa chán nà chín tà lạ. Lù mẹ sư gù đi mẹ gòm mẹ chín. Bí sĩ ô xa bó mẹ chán nà chín tà lạ sù rạ. Thì mẹ gòm ngù. Chán nà chín mà rèn lù phì mẹ phì rì hạ. À mẹ phì nè. Bí sĩ ô xa bó mẹ chuyên hóa chán nà mù gù lù lạ bà tà lạ sù. Lù lạ rè bó bó rì chì mẹ phì mẹ. Ở đó lưu đi ế sẵn nà đặc hữu. Ý lưu lá lưu yếu phát khát sẵn nà chì. Lưu đánh chẳng nà chân nè.
Đã vì mẹ lưu rãnh chán nà yê la. Chán nà. Lê đất sâu xa lưu nê sư ta chán nà chơi hoa chá. Xin hề được à bố mẹ án. Xin hề được à bố mẹ. Kà bà mẹ sâu lô xin. Xì yào tì yào hà thâm mê hoa ôm sá nà nhau. Kà bà lưu yê. Thà giá mô. Xin hề được à nhá nê rê. Ấn lưu xin hề được à nhá nê rê. Bà chào nê chào xa. Lưu đây lưu đây hả? Mấy con trâu lâu xin, chẳng là chuyện hoa chế nhá đấy. À chú đó bố cụ mía đá, à ní nghe đó bố cụ mía đá, chẳng là chuyện hoa bì. À mía sư gà, xuống gần này á dễ bế. Phá chồng lê, phía đất khu thô ám, phía đất. Nào đất khu á, chẳng là bí đất lưu đi hả? Thủ tí á, mẹo linh chê lưu bió ám, mẹo linh chê gà bà rõn sư. Lưu bố ạ, lưu tài ngoài này mà không thấy khả sĩ chân. Chẳng nào bí rõ, lưu mất đi, tu mất đi. Lưu yá mà quên này bố ạ mưu này. Lưu yá mà lưu lá cháu. Chẳng nào bí ấy, lưu lọ cả tài ngoài này mà không thấy khả sĩ sĩ nê chân này. Đã đủ yá mẹo lên chân. Bà rõ mẹo lên chân gà bố chi mà rồi. Bà rõ mẹo lên chân bí lá rồi bố gồ rồi. Đủ yá mẹo lên chân yá. Còn đây khá xí xí nế chân đó là xây xó kém mẹ bí rõ lưu mật đi, lưu mật đi lưu đề khá mà lý giá rẻ bố cụ phía chân đó là còn đây khá xí xí bẻ nế chân nhá á lô hò, còn đây khá xí xí nế chân hô bí chán nà chơi hoa rẻ còn đây khá xí rẻ ế rà nè khu bí sâu nè khá mà phá lưu chân là bí nô sô chẳng mà chân này ở đây xí chân. Ê, bí xíu xa rì rô bó mía bà yê, con thấy khá xí bì lưu rì yê lê giá mù rè xí bà yê, lưu gà mà chẳng mà mà hù, xô yê. Lưu á chất khúc xí nì bìa, mà chẳng mà mà hù xô lô xí. Chá thà rè xí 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 ô xa rì hà, thế bè kê mẹ dà lô xí. Thà chào hù, tà đi yà lưu rì yê sà nà gà rò. Chẳng mà chân này ở đây xí chân này. Thầy cháu mô lưu đi hà, tất xì bà dì, chăm mà bà dì nè. Bà thà thầy lưu miêu thầy ngà thảo sụ tàu nè chà. Sụ tàu nè. Lưu đi hết sà nào. Chăm mà bà dì, tất xì bà dì. Thảo thị cả thả bì rò, sụ tàu nè chà rà phê. Ê rò lưu đi hết sà nào. Thì vò mà. Nàm mắt đi chăm nà chơi hoa chê nè. Nàm mắt nè, không thấy khá xì xì nè chê nè. Nam mắt đâu chăm mà bí rõ tất xí chân nè rồi. Thì chết đông nhập bí đoài ấy. Lúc bó quá đặc khu mà. Lông lõ đẹp đánh đá đặc khu giá sĩ thả chân nè phía đó. Ở đây đánh đá giá sĩ bí đẹp nào mà. Nhớ linh chạy công sống đoài bà là sao mà công nếu. Phá nhớ linh nhạc đâu rồi. Lưu đánh hạ tí nê chá rồi. Tất chí là lưu xí, thú bố hóa sổ ra, thao ra mô phú. Nó sống đến nơi chá rõ, tí sống nhà mà vẹn phía đề. Ở tế bí thì ý cha mẹ này, nông bố hóa mà. Có nhà tư đi bố nhau phú sổ, nhau lên chá bó. Ở đó nông bố hóa có nhà tư đi bố. Cháu chân nè sổ rè sàn đá hà, nông sống sàn đá lý đặc khu vệ lưu sổ. Ở đó lưu bố hóa mà lưu ráy á chân nè, nhưng mà chết chí lý ạ. Bí xí ô xa chán là chuyện hoa chân nè. Công thấy khá xí xí nế chân nè. Chán mà dị tất xí nhị xí chân nè. Tí rẽ nào mà có nhà tử đi bộ yếu chân nè. Sự thế. Thì lưu đá ra nhé. Lưu yên sàn đá. Thì lưu yên sàn đá gồm. Phí xí bê này nè. Chào đi à xí đá lá sổ. Nhất sao giá cổ đánh á, ế đi lưu chân sàn đá ủ, xí xí bê này nè, trong đi á hạ, lê miêu xí đề, khó thả thả, ná? Lê miêu xí đề. Ế đi lê miêu á, bà lê lưu xuyên. Nam át đi cả tát thả. Tát thả sô ra, xíu chi mù lưu, bà ta bà nè. Yên lê lưu, confidence lưu khó thả. Ế đó, xíu chi mù sô ra, bà gô xíu chi ra lê xuyên. Cáu nà lưu yên, cáu nà phía mẹ, mà cáu nà lưu yên, mà cáu nà phía tạch đế sư rê.
Con số cháu chú bỏ mà dùng chi ra. Nó đã khứ ạ. Nó gà mà ấm mạnh đầy á số đẹp bỏ mà dùng chi lấy khăn. Lâu yên phía cụ phía á mê số đẹp tăng lấy thẳng nên xin dùng chi ra. Từ chỗ kê xa đi ạ, khu lô khu xa thả mà hầu hù. Mà dùng chi ra lưu ạ, xa mà lâu chả rồi. A khu đi nơi khi mà các bà mà ở sang xí đại đủ đại lù có nghe khi ở đó này nè lấy miếng sô ra đi chơi mua hà loài được gấp xí là làm học em yêu sáng ta đại lù đi hà hôm qua sống sống nu anh em nào yêu sống khám bi rồi mà tập xí bi trên tu tập là bi rồi thì sẽ nhau là làm việc được. Ở đây lúc sẽ là bị lâu đà, dùng chi lâu đà rồi chứ. Mà dùng chi lâu mà không. Đã cho một lâu đất khu hòa chắc chắn chứ đạp không. Bố ra bà ta đi á rồi nè, bố mẹ xuống rồi chứ. Tu bì ra yên tế bố mà. Thì bên cái này nhớ sọ bà gà. Có rõ mà phải áp chất lấy mẹ lúc chả đi chá gà. Ở đây mà tu bì ra yên tế hả. Lý tình chí này các bạn đã thấy bảo vệ phí yên phải áp chế mẹ sổ rào tu yếu chí. Dông chí lúc tu hòa lô sọ nghe làm chết. Ở cái gì mà mà yếu chí vũ sổ lô xí thì lâu cổ tu lê sọ bảo vệ chết. Vì hà mẹ phí phí yếu chí mũ sống chạm mũ em đã mà yếu chí. Yếu chí này sổ rê nè mà resolution sổ rê sống chạm chạm bảo. Ở đây sống chạm mũ ta nấy thẳng chạm chạm mũ hả. Ta đã lâu khó rẻ giá được khu vực. Giá mà giang khá ta đã có đi mọc khá. Resolution, decision lâu khó rẻ, sống xa chết. Sống xa chết xí rẻ bố cụ đeo hả. Mà mấy mà tôi chú giá rẻ khá nấu sống mà ông nhận đoá rẻ. Đóng đề tâm án đeo hả. Lâu phải mềm nhìn thì đóng thế cụ ngã giáo hả mẹ nó dùng chi chết xí rẻ. Dùng chi chết cụ ưu tì bí rồi chú giá át hô mù lâu đề khá mà. Tư mẹo mà nè đang giáo đoá. Sĩ bóa xa ra lê thô tù bê, nó. Nó gà mà, sĩ bóa ốc xa chê hoa chán ra chê nè xuyên, xông chi chê nè lô hòa mò phê. Tô tò yông chi chê tê khu rê la lô tò, xông chi chê bò mà, lô sò mù rì bà lạ. Bà rì bà lạ rô xuyên, nó. Chê chê nè sàn thạ, chô bàn á thô mù, đông la vui rì ạ, xây thạ chăng khai mù. A tí bì nhá sô ra, bóng sá yá mạ phít. Bé yá vé phít phít, tà khu rè mạ hô phú sô ra, rô tà tí thá. A chê ngô bió nì rè, ná yí lê tà khu rè mê, sên sá chí nì. Lù đáy ná yí gô tông nì rà, sên sá chí lạc. Ây ná yí lê mạ, lê tàn nà khu bà rè. Nhá nà bì mạ khá nà nì bà rè. Ở đây mà bình nhiên sử dụng sắc rì ả rì bà rè, bà trì bà rè. Cái ả rì rì, tà khu chô tè đoà lô xin, chê ngô phò bà nài ôm là, mà bà nài hú. Bà trì lè gào nè, bình nhiên nè lè gào nè, lè đàn tà khu vô châu thả lại. Bà mà mà lô nè, lè đàn tà khu vô châu thả lại. Ả tù vô châu châu, xì vô châu châu, chê ngô tì nài ngò ôm, tì nài ngò. Á lâu hả bóng sát ni mà phía trẻ sư đề tùm ổ đi áo bió bia lâu hả. Á lâu hả bóng sát ni. Nhìn như bóng sát ni mà. Chúa dân là đất khu sở trở thả phía trẻ. Đã cho mũ. Cháu đi áo đi á lâu bóng sát ni. Bió đi áo khá rõ đất khu vô ủ tì vi bió ra phía đó lê bê. Cháu đi áo đi hả đất khu rê mô hô phú. Sì bà ô sá tu tê tê lưu sư rê bố gô rì hả. Phá rì nè bóng sát thả rà rung sô lô xê. Tụi rô hả, tụi mẹ rẻ bố rẻ lông la vui rìa chô sa át hông hủ xì. Ê đi chô sa át hông hủ xô rẻ thê mê, bà rì bóng sát thả rô nô xì. Lông ngân chân chê mù bà rê, ní bì nhá bà rê, xoay lông la chì mà mù bà rê, cô rè lông nền xoá xì rê. Xì măng khăn quê tà đê xoá yi tà tì xì rê. Ê đi, ngã chế bóng sát bảo vệ này bị rồi chú sa mà phiền. Thì đấy, ai dám mệt lâu xa này ra, chú sa này lúc cho rằng hồ. Chú
chosa mu so di ma a chang di ya ri paung sat pi lo chosa ni da da phit a de lu nga ya long ngan chang che mu ma shin le pya si de ni pinya ma kaung yin le ma aw myin mu soe ma shin lo shin le aw myin mu pan nai go ma yaung nai go ko dai ma lout tat phu so de lu ri le aw myin mu tar phu ma saung nai go xin mang khăn quế thật trên sổ đã mất sĩ vũ sổ lên ông nhìn hôn mẹ nè ta cho mụ chú văn á trâu đề sổ đã hạ lâu ngàn chân chê mụ đi biên nhà cao mụ xoay lâu nà chi mà mụ nè cô đây lâu này doan xin mụ lâu này doan sổ là cô lấy lâu đất lâu đất mà xin mang khăn quế thật hạ phê đề cô bà đánh đẹp trên nhà nhà cô tu mẹ đoà xe à lâu lâu xin tu lên đem nhà khai mà bà đá tê chả rồi đi học nó ấy đó cô ra lên đặt đấy cô ra đặt đấy bây giờ này tụi mình học sinh mang khăn quay ra đấy thì chế ngã chế bị bị hoa bóng sáp bị sôi cho thấy cô giáo là làm cái gì đấy ấy đó nhớ sao bây giờ con nào bây giờ lưu sanh ra đi phi sư phụ để tất cả số này dùng chi chế chế ngã áp dụng chi áp mấy chúng chỉ chế sinh là bị để nào mà lưu đá để được phá gì chén đồ ăn lấy suy cố chén để ăn suy đó các lưu địa cố chén để ăn thì nào mua được lưu thèn ăn thèn này liền mà học vũ thì hoa chỉ bỏ được đó là lấy cố chén để ăn cao mà chỉ bỏ được đó là cố chén để ăn biết biết toàn là này để biết này thì lưu ý sĩ hoa ở xa đi ha chú cha biết sĩ toàn này thế cho mu cô chen đi ăn sô ra em đã mà chết chi ra cô chen đi ăn sô ra để cha hà đi đi mà không để xong con nào sau đi lại để ngã ba đi lại ai đi ngã ba đi là ha chỉ cần khai luôn này cô chen đi ăn về chết đi ai đi cô chen đi ăn đi để ăn đi để khu phong phía lại thằng này để bây này chân này đi à chú quay đó này ba lấy lên xem mỗi gì sinh hoạt đông lại vậy đấy ở nhà thì ta tao sao mua cái xe hoa tông rồi lại thả nên được vậy nè chân này hari và chú bảo con này được không ta cho mua cái xe hoa tu ra mì đấy ạ mới sắp bám mắt ra thả nó tu cả cô ye xây thang cô ta biết xí gì ra mà học phu cha mẹ yêu lên biết xí đấy xây thang cô lên biết xí gì đấy trong bố trí mà để lưu đi hết tất đi tha mu số để tất đi của lấy phát sinh này tha mu mui để so mui chen trong chen để để nhà đi mui chen mui xí để để nhà đi của tôn sư chen ha lưu bộ mà lưu nhon tôn sư chen mới chen tì rồi tì để lo cả lưu đi ha mà tì cha là rồng hoa phu tì cha tì ở đây này mà lâu này đã ba chảo này tí để mà sao nãy bố mà tí luôn lâu mi ra gạt khu tí tí chỉ lâu đi ra gạt khu ha chọn này luôn sẽ lưu đá đi cô mà con này phải cô bố sao đi ra em á chi mà số chọn đi ăn nó khu gì đấy sao lấy cô mất đặt học em á chi mà số chọn đi ăn nó khu sự là bà rong sự ấy thì tân na sô ra ye tân na sô ra đu chen tao đa ni mu nào đa khu a à, amma ma ti mu a vây sa a vây sa ne tân na thì ne khu a bóng sa bi ro lo ka yi ti khu lo ngu thu ka ya o phit bon si đất de khu khi ne byo ma so yin lu go thu ka pe ni de yoga yi a kin sa yoga lo byo ma so yin no kiến sa yoga chỉ bỏ anh đi đấy, đủ đi mà kiến sa yoga đâu có bị đấy, nó sụt ra luôn. Đủ đi hết xây ra cũng chưa xí xí ra đấy, để nhà nó khu hà, ở với gia này ta nào mới chết đi. Ở với gia cả, mà đi ra, ta na cả, ta mệt thả, ở đây nó khu hà, ở nhà nó u sầu u bi đi đấy. Sinh ra bị là chi à? Đủ nghề để yêu mỗi sinh hoạt vậy, số chỗ cũng mất đi. Mỗi sinh hoạt đông lúc gì, sẽ cố gắng lúc cao này số đấy.
Kau ne sura jau ne u ti bi ro. So cho gu ma ti di tra jau. Nguye se wa u sa tong lai de. Tong lai de akha. Sa tong nong aro ma ti no lo mi de po. Era awesa ga u song lai ta. Ma ti je ha awesa. E tong lai de akha jaro. Pya lu me ya ro bu sura jaro. Dan na pya ta. Pya lu me ya ro bu so cho re di de. Inga mi ba di ga le ma chi u. Sui miu ta je ni ga le ma chi u. Bất cứ mà làm khăn nào cũng sợ đấy. Thâu khát đâu khát giàu đa điều. Tì đó là về chăm mày ăn luôn. Tu ha, mà sau này luôn sẽ đâu nề ra cho nó. Trên nào cả u sầu này được khỏi. Tì tì gì lâu thà cho nó. Trên nào cả u sầu này. Mà tì luôn lâu thà, vui thà cả u sầu. Ấy rồi thì vậy, vậy nên nó lâu nên mà phiền nề đấy. Lúc xây thế mà xoay nề đấy. Thì số địa nó khu ha. Lưu điều. So cho tay ao sĩ ra vệ sĩ đẹp ông. Eri tay an naku ha. Pe shaya mẹ ni lan sĩ đẹp ông. Pe shaya mẹ ni lan ha. Aloha, adipi nhane pe shaya ma vệ sĩ đẹp. Ta nhà mù adipi nhau trô tè aloha. A chê gang ha, ku chen ti la. Ku chen ti la ne, sa tê mi ro tê nê nê. Pi đê a kha jà ro. Pi nhá sô đê. Adi bhyanya ne thay dhe. Adi bhyanya sura. Lo dhe na ne ma lo dhe na khwe cha ti ra bhyanya. Lo dhe na ne ma lo dhe na khwe cha ti ma. Ma lo dhe na u shao nai ma phe de. Lo dhe na u lo ne ma phe de. Lo dhe na lo ma ma lo dhe na shao ma lu wa chi wa do dhe na na phe de. Ta cha mo lo. Ti la ne bhyanya. Ti na khu ha ye ba re lu cho ra. No. Ti ti la bhyanya na khu pong sa ta lai. Con nói về lưu yên, xây sản nà rì, á lâu hà, bí hoa làm hà vẹp chết. Sì hoa xa trụ đề chân nè, công tử nhìn cho cha chân nè, lưu yà huy nhìn nè, chăm hà chân nè, thật xế chân nè. Nào sâu, bà hoa đặc khu sống tạp yên, tê đi cha mẹ mà cao nè, phô ngô yào chân nè, sù rè. Lưu yên sản nà rì, bí hoa xế nè, cháu đi á rì. Eri tema yasabhyaga. Generosity lukhore. Yeyo mu. Koda tome sure. Chimyao ne seishi ne duriha. Machinamu ne. Nithatam. Erago. Sabhijangama. Sagha lukhore. Sagha sura. Koda tome sure. Misriya diyaye sanjime diyaye. Misriya sura. Cô đi áo thế, ai ai mà cô đợt ta chỉ đợt đấy, mấy anh đợt mà chỉ đợt đấy, tôi bảo đấy à. Cô lùi bự đuôi mà mà xí xí chân na, cô đi áo thế về xù đấy. Cô chú xa, ở ta chỉ mà để Misriya để áo phe xa này mua đồ ăn đấy. Ở ra phe xa lại lo gì? À lo lùi đi xa na ha, chỉ sống đó mà biết đấy. Ta cho mu, mà ta tháo bộ nhà cả. Lùi xa na chỉ qua bộ đấy. Nam đề ca yong chi che ta da. Nam đề ca khu chen ti la. Nam đâu ngã sa kha. Nam lê ca bhe nhá lu. Thu sô lu. Ấy thế mà ye chi sông nha khu bhe ma suy ti la nha bhe nhá vay. Ye chi sông nha khu a ti la. Ti la bhe nhá nha khu xin chan na ri phi phu ma khe ye nao. Thế cho mù ti la bhe nhá ro. Ta khu. Tí lá gu phê bí rô bí nhá đá khu rê dù rô lê mê nhá vô. Bí nhá gu phê bí kô chân tí lá đá khu rê lô lô lê mê nhá vô. Tí nè khu à, kháu nè bán lô bê. Tí ngá đá chá mà kháu nè bán lô bê. Tí nè khu à bóng sá thá mạp chết. Ê rì lù, nhớ sá bí á gà, sô mạ ô á rà bí bí rô, hò chá gà rạp chết bó. Ê rà, nhớ sá bí á yê, sô mạ rì hà, nó gà mà lê trì chá rì. Ê, chí bá tu tê phô đê, thí yí chê nê. A nê thá tê khu phô sáu mô. Nhá sá bá, thí yí chê nê bí bí đê nâu má. Thí bó gô đê áo hà. Sên sên mê bí á, lê bá bí đô chí bá nê. Tá khá tê lê, chí bá tu tê mô rô xí đê. Chí bá tu tê mô gà, tê phí mê yú yuên bí đô chá sông tô rà lê xí tê tê.
Say yo nhi ro te tha de sat di ma le ban nai bu le yin shong ne no le lai tha ne shong ko sat ma le nai na myo phit de ai do sat bi le ban ni bu atwet ga ba ri lo a le kaung ne lan chang mo yauk pi ro sat bi phit ni bu atwet lo a che ga ba ro se Number 1 ni ya yue che mu ma kan ya me ta o patiru patti ta wa ta lo mingala de ya de ma ho da a ra ni ya yue che mu ma kan jin me no ni ya yue che mu ma kan ya me naw pi lo lu do lu kho ko lu ngan ko pan po nai me pauk ko sia kaung tama kaung a chan kaung nyan kaung pe nai ne pauk ko ne let twae ya me da no Nia yi che, mangane nia u yi che che. Sia gong tu ma gong, a bong ting gong ne le tue che. Nama tunga, adatama paniti lu kore. Kuku ku, piu bien ting ting sao sao chen. Kuku piu bien ting ting sao sao chen, sa ba arong se, di la ne bien nha ve. Kuchin di an gong on te ya me, a di bien nha do de ni on, ye lo am. Di bia nha do de ni on ba lo am. Sa pha shu a me, sen da ya me, ku ne ta sa ne sa cha di u pa ni ya me, mi ya. Li la ya me, mi mi ya me, sui nu ya me. Sui nu mu su re ni ya ma. Ti ki ni khe ma, sui nu mu ri ya, bong san ne ne piao ni. No? A chao ya de ku u, a chiu po on sui nu mu lu a de po. Aku aga tam bo shi da sui nu mu ma shi ma ho phe ne ta cha chang ya di sui nu bi sui nu bwe ma yan phit twa ja da le shi de ko ha tu ha shi ran tin bi pyo ja da phit de ta ke a chang ya ta khu sui nu mu ba abadama tam bo shi de lu pyo di ka ni khit sui nu bwe de no a si we de abadama mya de to do A con thế mà bỏ ra, a si huê gu, nê tô lu khó ra, no? Nê tô lu khó ra. Nê tô sô ra. A thế bè phuên nè khá chá ra. No action, talk only. Thì nê tô ạ. N-A-T-O. Chí sạc a lông lê u, bóng bì, nê tô lu khó ra. No action, lâu mà bảo. Talk only about the past. Eddie, see, we knew giant, no, don't we, Muda, teacher, no? No, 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 then we go and teach up. See, we did it, Jim Barry. Being about Ayentana and Biodajare, Sarani di Pajare, who are in Lotari. Bibi, sir, at any date on it, not account here for a lemmishu, Bama, not a lemmishu. Edda, they do see we look at Matavi. No. They do see we sura. Chen gong yin, we gong yin me pshita. No action talk only sura ma pshisibu. Si man jata ku cha bi, a jang on yang on ni ne lo bi. A gong te po re, sui nu bue ve lo tin. No. A lo ma lo lo shi, tu a, tam u de la ma mo hu. A di bi nya le, tu de la ma mo hu. Ko di ra ko byo, ko sa ka, ngā sa ka, no a ya. Nhiên nhà khổ nhà bi nhìn đó ra bia có phi tao mong sa bia nhà bia ê là nê tô si huê lô khó rè ê là mưu mà phía tế mưu si huê tê khu à bia nhà nhà tòa em si mạng nhà tê khu phía tòa em em nhà ye sông xa chen nè tê khu ông miên mưu nhà tòa em tê lô vè phía tế mưu bia nì sáng sức tê si huê mưu phía tế mưu ê lâu tê khu lâu bì bóng sư lâu tê khá mà Tu bè rong a bà lâu khen, bà lâu thì, ế rì lâu thà, chú mẹ bà lâu xì lè. Thì nì a bà bà mà dà lè, bè chè gà rò, sà lè lâu tên nè, bè chè gà rò, mà lâu tên mù sù rà đi gò. A mẹ dà bò nè, a mà mà xà chà mì rò, bìu bìn chèn tên nè, a sì huê mìu, tà mìu chà rè nè, tà mù chì mà rè lù bìu. Mà lâu hà bù mù lâu à mè, a sì huê lè lâu à rè, bà kì sà lâu khò rè, a tù rè gò Sui nui piyo su muwa le siya. Dhamma, ajang ngau nyang ngau ni yang nai na chit. E, dajang wu,
ญาติสาวยาฮอดะอสงมาเนี่ยฐานีอารมณ์ชုံงုံท่าล่ะเนี่ยยื้อเฉ่มุมันกายะเมไม่ก้องสวยก้องอาจารย์ก้องปีไหนเนี่ยปกุรีเนี่ยส่งซี้ยะเมปีได้อาการจ้ะอัตตตมะปณิธิกุกุกุปิ่เปลี่ยนไถ่ไถ่ไหนซวนซี้ยะเมไม่ก้องได้ยังก้องอเปญอ่ะเมตุ๊ดแต่หลองลงอ่ะเมกุกุกุสึกกูโหอลุไม่ไล่หาวุรู้สุรุ มะก้องเนี่ยเป็กกูอลุไม่ไล่เอากูมาตีละเนี่ยปิสุญล่ะอติปัญญาปิสุญล่ะโกจินตีละเนี่ยปิสุญปี้ยอติปัญญาหาอเมเรนอชุจินอมเย็นจีบวาดต่อเนี่ยปกโกรีนีนาเนติยะกูบ้าจองจีบวาดเลยสรว่าสุสันเลละจินสรว่านี่เนี่ยอติปัญญาโตดแอเนี่ยเอาลุชิ้นหาอัตตตมะปณิธิเวตีละไม่ศีได้ยินตีละศีละออโกจิน ปัญญาอาเนนิเตปัญญาโตดแล้วชูซาอัถวะอัตตตมะปิเอริอาโลอฉินนี่ตะคู่หาอฉิกันชีก็ลุกขึ้นไปได้ဖြစ်တယ်ชีกุตุกันอฉินนี่ก้องหมอบาบุตรีပြီးတော့ส่งด้วยมาဖြစ်တယ်ဘုန်းကြီးတို့တွေဟာလူဘွားရလာကြတဲ့အချိန်နေကောင်းနေရထားပြီးသားဖြစ်တယ်เนาะအချိန်နေကောင်းနေဟာရထားပြီးသားဖြစ်လို့ ကိုရှင်နဲ့နှလုံးထဲမှာကောင်းမြတ်တဲ့အနေထားတွေနားလဲနိုင်စွမ်းရှိတဲ့ပင်ကိုညာနေရှိပြီးရှစ်ဆက်အလုံးလုံးဖို့ပဲလိုအပ်တယ်အလုံးလုံးမယ်ဆိုလို့ရှင်အောင်မြင်ကြည့်ပွားမှုတွေကတစ်ခုပြီးတစ်ခုတစ်ခုပြီးတစ်ခုဆက်လက်ပြီးတော့အောင်မြင်သွားမှာအဲ့ဒါကိုတံပတ်တိဆက်၄ပါးလို့ခေါ်တာပဲအောင်မြင်ကြည့်ပွားဖို့ရအတွက်နေရာကောင်းရွေးချယ်ခြင်းနေရာကောင်းမှာလုံးထိုင်ခြင်း ไม่ก้องสวยก้องชื่อจริงเสียก้องตมาก้องอาจารย์ก้องญาณก้องญาติอยู่จริงปีเดอะคามาโกโกถิ่นถิ่นซ่องๆโตดแตะเมมาออกจูซาจริงเนี่ยกุตุกันจูซาอัธุชินสรุปที่เฉ็ดเล้เฉ็ดไปဖြစ်เอริเฉ็ดเล้เฉ็ดยาสิปี้วีสรุปရှင်อ่อมเมหมู่เนี่ยตะคุปีตะคุโตดแตะเมียปะละมาဖြစ်တယ်ถ้ากูเมษสอบยากโตดแตะจีปวา အကြောင်းတရားများအဖြစ်ဟောကြားတာဖြစ်လို့ဒီတရားများကိုမှတ်သားတာယူပြီးမိမိရဲ့ယဉ်နယ်နှလုံးထဲမှာကိုယ်ဘဝမှာပြည့်စုံအောင်ကြိုးစားအထောက်ကြရမှာဖြစ်ပါတယ်တရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပရိသတ်ပေါင်းတို့မြတ်ဗုဒ္ဓရဲ့အဆုံးအမတရားတော်တွေဟာမှတ်သားတာယူပြီးလက်တွေ့ဘဝမှာလက်တွေ့လှုပ်ဆောင်ကြရမှာဖြစ်လို့လက်တွေ့လှုပ်ဆောင်ခြင်းအဖြစ်သားလဲအကျိုးသက်ရောက်မှုကိုရမှာဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့် မမကန်ကန်ဆုံးဖြတ်နိုင်တဲ့အသိပညာကျိုးပန်းအားထုတ်မှုလုံလဝီရိယချမ်းခိုင်တဲ့စိတ်ဓာတ်ကောင်းမြတ်တဲ့ဘုံမှာဖြစ်ပွားစေလိုတဲ့စိတ်ဆန္ဒအလိုဆိုတဲ့အောင်မြင်မှုအကြောင်းတရား၄ရပ်ကိုမိမိယဉ်နယ်နှလုံးထဲမှာအခိုင်အမာတည်ဆောက်ပြီးကြီးပွားတိုးတက်အောင်ဘဝမှာကြီးပွားတိုးတက်အောင်ကြိုးစားအားထုတ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း อาลุสุจะอะชินเพยาชินเพยาพระฤดูตุติยาสีมาตาลินยาสีมาตาลินนิพพานฉันตาโกนิพพานฉันตาโกเยมอบอยู่ในบาตอจองเยมอบอยู่ในบาตอจองธรรมอติญญังธรรมอติญญังยาสีเสยังยาสีเสยังสีตัญญะเลย ธรรมะตะเป็นธรรมะตะเป็นชินจินปาชินจินปาอยู่ลุจะอยู่อยู่ลุจะอยู่อมตะดานาอมตะดานาธรรมะดานาธรรมะดานาเตยอลุโรโกเตยอลุโรโกเปลุจะบาโกอิเปลุจะบาโกอิเตยดอเมกโกเตยดอเมกโกโยติลีเมสวาโยติลีเมสวามัมมัตตาตา อายุธาเลยอายุธาเลยอาจาจะบากุอิอาจาจะบากุอิเตยอรเมกโกเตยอรเมกโกตัตตวะวุฒุสุสุรุภิญสุสุรุภิญปูโซจะบากุอิปูโซจะบากุอิยะนิยะคุยะนิยะคุอาทุปุโลจายะตอาทุปุโลจายะตอเตยหอยะจิน ธรรมเทศนา เตยานายะจิน
Dhammatavana. Dhyadogo. Peluyajin. Dhammadana. Dhyadogo. Puzoyajin. Dhammapuza. Pudo sirana. Ashavyarodhi. Dhokakate. Chonyayama. Nanibai. Ajantopan. Shibazida. Shimpeya. Ikamu e. Apobagago. Ami epa. Apo apa. Say out the mama, Savi. Gabadu Gabada. Do nap yama. Tadawa miado ah. Amya, amya. We ngaba go e. A two option. Sanjong garden. Resident night. Shija gono, na abangu a, kudo amya, winga bagoi, tebido amya, siwa osa, shabuya tanaru nai, longan losongya tanaru nai, shija gono, na abangu a. Kudo amya, we nga bago yi, donze debo, chindi gono, donzo miyazwa, tadwa do di, kudo amya, kodi yaja gondi pshive, kose nipsya, chanda jadi, shijja bade gondari, Alo, cha cha damya, amya, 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 yuro muja bhagoma, taru, taru, taru. Alo, cha cha damya, amya, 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 yuro.